Non, c'est pas grave. Écoutez, si je vois votre hooligan dans le coin, je vous fais signe. Mais merci bien. Et un conseil, hein. N'essayez pas de l'appréhender. Elle a eu un de ses coups de pied. Vous savez, là où ça tire les larmes des yeux. Ah, non, mais c'est mauvais ça, je vais faire un travail. Non, ça va aller rapport à ce que j'ai pris sur moi, maîtrise des émotions. Oui. Non, mais si vous voulez vous allonger, je peux vous trouver un lit. Non. Vous savez, dans notre métier, un coup de pied, c'est le moindre des mots. Je vais redescendre à l'accueil des fois qu'elle aurait l'idée d'y rejoindre sa mère. Mais enfin, mais tenez chez moi, foutez-moi la paix. Agrippez-moi son cou. Oh,